Assalamu alaikum. Onorá keén asó? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Onorá hoói faró de duniyair biggúnot fore ze eggúa thiañ foicá ola manúic asé, íba asé de kintu Elon Musk. But onorá yián honó hoói faró né, Amerikár mazé Elon Muskore becbák maincé bou fola bóliyoré hoó. Kiyá? Yá gor duniyair biggúnot fore zeén tuañgor bou luwar mazé yó foóiba éilla mikká. Zeén néki Elon Muskor zindigir mazé yá 500 foijjonto bou óiye. Ére Elon Muskor arekkán barík adot asé de kiyén hoilé, bos amar maincór díkka óde óde biyá cádi goríyoré zindigi goríbar kucíc goré. Yían ekkán kintu positive side. Azi añára Elon Muskor bouwór duniyair uzu ekká hai mariyoré sai. Añára yián hoói fari de ehón duniyair biggúnottú aré tuañgor manúic óiye de íba honnúa Elon Musk, zattú 850 billion US dollar asé. But óde óde arek saite zodi añára saidde óile Elon Muske thiañ íinoré yó óde óde hóssa goríbolla bóliyoré simple hodin torika neela. Zeén néki Elon Muske thiañre becá bicí hom hóssa goré. Elon Muske dami dami hoóñr ókkol nofiné. Elon Muske óde óde am maincé zeéilla hoóñr finé éilla finé dé. Arek sáitor mazé sailé Elon Muskottú biyá goríyoré bicí adot asé, ziyánor zoriya Elon Muskor thiañ boóut zagar mazé hóssa ó. Elon Muske honó ottór mazé yián nosaá dé temporary zindigi goríbolla bóliyoré. Zaré saá íbaré zindigir mazé rakíbar kucíc goré, but baáz cómoi tuañgor manúic zettót tíya guar adot loiyóre, bouwór adot loiyóre nobone, ziyánor zoriya kintu talak ói zagói. Zeén néki añára hoói fari de Elon Muskor zindigir mazé kintu 500 foijjonto bou asé. Tói tarfor 14 zon foijjonto fuain asé. Elon Muskor faáisthík zennúa bou asé, íbar nam óilde ki Justin Marks. Íbattú sóuwa foijjonto fua asé. Dusára nombóror ze eggúa bou asé, íba óilde ki uggúa Hollywood actress, zar nam óilde ki Talulah Riley. Íbaré biyá cádi goijjé dé 2010or mazé yá. But yá guar loiyóre Elon Musk loiyóre talak ói giyói dé 2012or mazé. Ze súlor mazé 2013or mazé Elon Musk adde óde óde íbar bútore relation bála dahá zar, communication bála dahá zar, hotábattára bála dahá zar. É súlor mazé maiyafua íbaré zennúare foóila talak diyé hoiyí Hollywood actress, yá guará motta 2013or mazé biyá goijjé. Tói yíanttú óde óde zindigi bosórottú bosór, bosórottú bosór, éngorí éngoríyoré 3 bosór foijjonto soillé. Cúllor mazé ammáttu óde óde Hollywood actress maiyafua íba loiyóre talak ói giyói. Yárfore íbar loiyóre ar biyá cádi noó. Tói yíanttú 2 bosór fore areggúa maiyafuaré Elon Muske biyá goijjé, zar nam óilde ki Grimes. É maiyafua íbattú tinnúa bacca asé. Tóile yíanttú 2-3 bosór fore areggúa maiyafua, zennúa Elon Muskor ofisor mazé staff accíl, employee accíl, éilla uggúa maiyafuaré biyá cádi goijjé, zar nam óilde ki Shivon Zilis. Tóile yá guattú sairgúa bacca óiye. Elon Muskor arekkán adot asé dé kiyén hoilé, Elon Musk oinno oinno ze hodin modern manúic asé, ítarar díkka uggúa baccaré 4 bosór fore, 5 bosór fore, 3 bosór fore, éilla family plan nogoré. Ze súlor mazé maiyafua pregnant ói zagói, é súlor mazé ar honó dhifu, honó dabai estemal nogoré. Lagatar fuain óat táke. Tói yárfore Elon Muske areggúa biyá cádi goijjé, zar nam óilde ki Ashley. Íbattú yó óde óde uggúa bacca asé. Tóile yáni Elon Muskor zindigir mazé yá 500 maiyafua óiye, ére bútore duwá talak ói giyói, ar tinnúa asé. Tóile Elon Muskor 500 bouwóttu mili zuliyóre 14wá foijjonto fuain óiye. Yáni tóile Elon Muskor zindigir mazé 500 bou, 14wá fuain táito. Ossó zodi maiyafua ze dunúa talak óiye ítara zodi noóito bóli, ítarar fuain óddo Elon Muskor átor mazé táito. Tóile yían loiyóre USA mazé Elon Muskore ki hoó? Bou fola Elon Musk hoó decóitta maincé. Zeén néki añárar decór mazé yó onorá hodin hándani hándani manúic dekíba, zeén taráre kintu maincé muúntu kissú nohoó, but ar guale zodi tákedde óile, yá uggúa zindigir mazé éilla zodi fáñica ola ekkán adot tákedde óile, nam yían loi manúic íbaré dhake. Yá yó Elon Muskore Amerikár mazé bou fola Elon Musk hoó, zennúa uze thiañ hamar mazé expert noó, bou biyá gorát experting hoitó saá. Tóile Elon Muskor ekkán bála adot dé ki, Elon Musk zaré saá, íbaré biyá cádi goríbolla bóliyoré kiyál goré. Etólla ar duwá ze hodin talak óiye ítara yó ei ferecani yíanor zoriya óiye dé. Kiyá Elon Muske góno góno biyá cádi goré dé etólla bóliyoré. Tóile onorá rai do, Elon Muskor biyá cádi ibá torika thík loiyóre soler né, yátoba nosoler. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.